Halo good people, hari ini kita kedatangan unit iPhone 12 Pro Max yang backglassnya pecah berantakan sampai kelihatan komponen dalamnya seperti ini. Tapi customernya nggak bisa lama-lama nunggu nih, jadi prosesnya harus satset dan cepet ya. Mimin bilang sih customernya udah tepat banget milih EasyFix sebagai tempat servis untuk pergantian backglassnya. Karena di EasyFix kita menggunakan bantuan mesin TBK 958ZU yang bisa tembak laser secara langsung tanpa perlu memisahkan backglass dari mesin HP-nya. Jadi prosesnya bisa lebih cepet deh. Pokoknya di EasyFix ponsel aman, Anda nyaman. Jadi tunggu apa lagi? Yuk ke EasyFix!